gan cumhacht gan guth. Ní mór an ceist a chur, an ceart na páistí le riachtanas speisialta a mhúineadh leis na gnáthdhaltaí, nó an ceart iad a mhúineadh leo féin? De réir an Acht Oideachais, tá sé de dhualgas ar an Rialtas oideachas ar fáil do gach páiste go dtí 18 bliana d'aois, ach níl rogha ag na tuismitheoirí cén sórt oideachais atá uathu. Thóg tuismitheoirí Seán Ó Cuanaigh, 6 bliana d'aois atá ag fáinne le autism, cás cúirte i gcoinne an Rialtais chun modh múinte speisialta, ABA, a chur ar fáil dá mac. Dhiúltaigh an Rialtas an modh múinte seo a chur ar fáil do Sheán. Chonaic muid grianghrafa de na tuismitheoirí agus iad croíbhriste. Bhí siad dóchasach faoin chóras nua múinte ABA seo mar díríonn sé ar iompar agus ar theanga na ndaltaí le autism. Bhain an Rialtas an dóchas sin díobh. Bhí ar Sheán taisteal fada a dhéanamh ó gCill Mhaintín go Baile Átha Cliath chun tairbhe a bhaint as modh múinte seo. Bhí ar a tuismitheoirí airgead a íoc as táillí scoile. Ní raibh an Rialtas sásta an modh múinte ABA a chur ar fáil do Sheán. An bhfuil sé seo ceart? Chóir na chúram do Sheán agus do Áine nach bhfuil an Rialtas ag freastal ar na riachtanas féin mar dhaoine aonair agus ní mar ghrúpa. De réir Chomharchumann na Múinteoirí, níl an múinteoir ranga sách oilte chun freastal ar na riachtanas na bpáistí seo. Ní chuirtear go leor acmhainní ar fáil daoibh agus go minic, titeann na múinteoirí idir dhá stól, idir na dalta leis na riachtanas speisialta agus na gnáthdhalta. Ní fada uainn an lá go dtógfar cás cúirte na gnáthscoláire a chur i leith an rialtais go ndearnadh faillí ina cuid oideachais féin. Inniu, caithfidh muid smaointeamh faoi na daltaí le riachtanas speisialta. Caithfidh muid féachaint chuige go faigheann siadsan agus a dtuismitheoirí cóir na Féinne. Beidh muid go léir speisialta lá éigin. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat, Hannah. Bhí na múinteoirí ansin ag gearán go bhfuil siad ag éirí fuar agus bhí siad ag iarraidh ormsa cúpla fód eile a chur ar an tine. Ach ní shalófainn mo chuid lámha le chuid mónadh Thír Eoghain muna mbeadh móin breá a baineadh i dTír Chonaill Ní thig do móin sa net. So, rachaimid ar aghaidh anois sula dtiontaíonn na múinteoirí gorm leis an nuacht. Agus rachaimid go Coláiste Naomh Mícheál ar an Lorgain. áit a mbeidh Brídín Ní Sheáin ag caint linn ar na cláir réalaíochta. Cuirigí fáilte roimh Brídín. A mholtóirí, a chomhchainteoirí agus a lucht éisteachta. Sa deireadh thiar thall, tá na vótaí uilig caite, agus is cosúil nach mbeidh vótaí le caitheamh go ceann tamall fhada eile. Ach an mbeidh síocháin ann go deo? Tá sean-oigheann ar shiúl agus tá aigheanna nua istigh. Sea, a dhaoine uaisle, tá Louis bocht ar shiúl as an X-Factor. Tugaigí bata is bóthar dó nó fuair sé an X, maith go leor. Tá an chuma ar an scéal go bhfuil níos mó seans ann go mbeidh Gerry agus Ian le chéile amach anseo ná Louis agus Simon. Louis bocht. Gabh mo leithscéal, an ndúirt mé bocht? Nó go bhfuil Louis ina shuí go te? Pé scéal é, briseadh Louis agus Kate Thornton as a bpost. Agus a dhaoine uaisle, an cuma libh? Caithfidh mé a rá gur ríchuma liom má tá siad sin briste as a bpost, ní bheidh muidinne briste ag scairteadh ar an chlár. Nach raibh na comhlachtaí móra teilifíse ag teacht i dtír ar an phobal bhocht agus ag gearradh ardchostas teileafóin orthu? Tá mé ag guí go dian an leora go dtiocfaidh deireadh le Simon agus le Sharon chomh maith le Louis agus le Kate. Go díreach, tá mé ag dúil go dtiocfaidh deireadh leis na cláir réalaíocha a gcaithfidh tú scairteadh orthu ag ráta ard chun iad a choinneáil ar an aer. Tar ag damhsa le Bruce Forsyth. Go go Patsy go! Dá mbeinn ag iarraidh teacht ag damhsa, rachainn le duine, hmm, níos lú ná an chéad. Caithfidh sé nach bhfuil daoine óga ann níos mó a bhfuil bua na teilifíse acu nuair a fhaigheann Bruce obair go fóill. An scairt ar an chlár sin? Scairtím maith go leor, ach chan ar an guthán, agus níor mhaith leis na moltóirí an drochtheanga a chloisteáil inniu, geallaim daoibh. Is réalta mé! Faigh amach as an dufair mé! Réaltaí? Mo thóin! Seo daoine a bhfuil, a bhfuil a bport seinnte agus atá ag iarraidh aird an phobail, agus go díreach, airgead an phobail a fháil. Scairtín dá bhfanann siad sa dufair go deo na ndeor. Ag damhsa aréir. Seo ceann maith, is cinnte go bhfuil an clár seo ag scátáil aréir. Iar tháinig maith go leor! Dhá nó £3 an scairt? An bhfeiceann sibh? an Don Donald tú féin ar an phraghas sin. Ach cad faoin chlár Saturday Kitchen? Níor chuala mé a leithéid. Rinneadh 2 phióg éagsúla ar an chlár lá agus Éamonn Holmes mar aoi aige. Bhí ar an phobal bhocht scairteadh isteach agus pióg a roghnú d'Éamonn as an dá cheann. Ag díol airgid as a bheith ag amharc ar Éamonn Holmes ag ithe pióige! A dhaoine uaisle, tá an chuma ar Éamonn mbocht go bhfuil barraíocht pióg ite aige. Sula bhfaigheann tú greim ar an ghuthán an chéad uair eile, ná scairt ar Richard agus Judy, nó ar Julian Simmons. Faigh greim ort féin agus ar chúpla pingin i do phóca. Muna gcuireann muid scairt orthu, ní thabharfaidh siad isteach orainn. A Walterí, má tá sibh ag iarraidh mé a choinneáil in eagar, cuir téacs chuig Brídín ag 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 2 2 3. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat, a Bhrídín. Nuair a bhíonn tú i mbéal an phobail ar an raidió nó ag scríobh don Donegal Democrat, tá i gcónaí buaireamh ort go dtiocfaidh an lá go mbeidh tú féin ag brath ar chláracha mar sin le do do chliú a thabhairt ar ais. Is fada uainn an lá sin don bheirt spéirbhean sin chun tosaigh. Ceart go leor, níor fhág go raibh buidéal uisce le caitheamh agus na buidéil sin déanta as plaisteach. Dá mbeadh brící an eagla orm roimh bhean Chiaráin. Bhean Chiaráin atá. Anois, rachaimid ar aghaidh ag an chainteoir deireanach in Roinn A den Chraobh Abair Barúil seo do 2007. Cuirigí fáilte roimh Anna Nic Uilinn as Coláiste Feirste i mBéal Feirste agus í ag caint faoi a bheith ag caitheamh tobac. Dia daoibh, agus inniu ba mhaith liom bheith ag labhairt faoi ag caitheamh tobac. Ar an 30ú lá de mhí Aibreáin cuirfear cosc iomlán ar chaitheamh tobac i bhfoirgnimh poiblí, tithe tábhairne san áireamh. Tá roinnt daoine atá ag maíomh gur mór an sárú ceart an dlí nua seo go bhfuil ceart pearsanta acu pé rud is mian leo a dhéanamh le corp s'acu féin. Raiméis a deirimse. Raiméis agus amaidí. Cad chuige? Bhuel éistigí seo liom. De réir toit, faigheann daoine bás gach bliain mar gheall ar na toitíní, thagann ailse orthu nó galar croí nó galar scamhóg nó fiú 20 rud eile. Bás fada pianmhar atá i ndán dóibh. Rogha s'acu féin a deir sibh. Ach cad é faoin teaghlach, cad é atá i ndán dóibh? Brón agus briseadh croí. Nach seachtain na mbáis duit toitíní a chaitheamh má bíonn grá agat do do chlann? Agus cad é faoi na háiteanna sláinte a chuirtear amú? Na hotharlanna, lán go doras, seandaoine a luí sa dorclaí, daoine eile ag fanacht ar fáinne obráide fiú na blianta anuas. Mar go bhfuil an lucht caite ar tobac, tá siad ag glacadh suas leachtanna na leapacha. Ach tá laethanta eile ann leis na toitíní seo a chosc. Mar shampla, i scoil s'agamsa, bíonn leithreas na cailíní plóite le toit ag am lóin. In am atá sé fiú deacair an doras amach a fheiceáil. Agus nuair a thagann tú amach, bíonn boladh bhreá de thoit ó do chuid éadaí scoile. Nach bhfuil an ceart agamsa bheith saor ón boladh uafásach seo? Nuair a théim amach chuig am bialann deas nach mbeadh sofaisticiúil, thosaíonn daoine ag caitheamh ag an chéad tábla in aice liom. Cuireann sé saithreas orm agus ní bhím ábalta aon sult a bhaint as an bhéile. Arís, nach bhfuil aon cheart agamsa mo chuid bia a ithe in áit glan? Nó fiú, ná thosaigh mé ar na contúirtí sláinte leis an toit tánaisteach. Ach, an príomhcheist a bhfuil agamsa inniu, cad chuige ar mhaith le daoine toitíní a chaitheamh? Dar liomsa nach bhfuil ciall ná réimsiú leis. Ach chuala mé go bhfuil na toitíní seo chomh andúchaileach le hearóin. Más fíor seo, tá cuidiú agus comhairle de dhíth ar na créatúir seo. Ba chóir go mbeadh cúrsaí ann le leo iad a éirí as agus ba chóir go mbeadh oideachas ar fáil do na daoine óga faoi na contúirtí. Ach, a chairde Gael, bheadh cosc iomlán ar na diabhal toitíní seo go láithreach, go raibh míle maith agat. Thart agus rachaimid ar aghaidh caol díreach isteach go Roinn B. Dúirt mé thall sa choirnéal ansin agus nach mbeadh fhios agat, níl móin ar bith fágtha. Sna seanlaethanta nuair a thiocfadh páistí na scoile chaitheadh fód a bheith le thoiligh faoina n-ascaill. I ndiaidh go bhfuil mé ag dul ar ais go dtí an lá sin. Cad é an lá sin rinne? Anois, in Roinn B, tá 4 bhomaite cainte ag achan chainteoir agus cuirfimid tús leis má chuireann sibh fáilte roimh Malachy Ó hAogáin ó Choláiste Phádraig, Machaire Rátha agus é ag caint faoin pholaitíocht. A chathaoirligh, a mholtóirí, a haoichainteoirí agus a lucht éisteachta. Tá mé anseo inniu le labhairt ar ábhar a bhfuil an-chóngarach do mo chroí, le mo chuimhne, ar ndóigh an pholaitíocht. Nuair a bhí mé níos óige, déarfainn go bródúil, 'Tiocfaidh ár lá! agus Óglaigh na hÉireann abú! Ach leis an fhírinne a rá, níor thuig mé an chiall a bhí leis na rudaí seo. Tá 'fhios ag gach duine go gciallaíonn 'Tiocfaidh ár lá' go mbeidh ár lá linn. Ach an cheist atá a chuirim oraibh inniu ná, an dtuigeann sibh go díreach an fíorchiall atá le seo? Freagróidh go leor nuair atá arm Shasana imithe agus nach bhfuil teorainn ann go fóill. Ach cé go mbeidh sin go hiontach, ní bheidh sin lá na cinniúna domhsa. Nuair a chomhlíonfar focail fhógra na Poblachta, nuair a bheas saoirse creidimh agus nuair a bheas saoirse creidimh agus Nuair a bheas saoirse creidimh agus dhaonna cothrom na Féinne ag gach uile duine ar an oileán seo, beag beann ar dhath craicinn ná ar chreideamh ná cibé rud, i bpoblacht neamhspleách shóisialach, ar an lá sin beidh ár lá linn. Mar a dúirt Bobby Sands, bíodh a pháirt féin ag gach duine. Agus tá sé in am anois do gach duine ar an oileán seo bogadh ar aghaidh i dtreo aontachais. Dha bhliain ó shin chaith Óglaigh na hÉireann le léim Dhroichead an Ailt nuair a rinne sé díchoimisiúnú ar a chuid armlóin. Thug seo, chuir seo brú ollmhór ar an DUP gan thuilleadh leithscéala a chumadh agus chuir sé crích leis an chuid sin den chogadh. Anois go bhfuil Éamonn Mór sásta rialtas a roinnt le poblachtánaithe, tá ré lucht ní ghéillfimis thart agus thig linn uilig a bheith inár n-aondachtóirí ar son Éireann atá saor agus sóisialach. Ach ní baineann seo amháin le haondachtóirí a bheith ag obair le náisiúnaithe, ní hea. Baineann sé le náisiúnaithe a bheith in inmhe obair le haondachtóirí. le léiriú dóibh nár chóir nár chóir pioc eagla a bheith orthu roimh Éire aontaithe. Tá 'fhios agam, bíonn sé furasta neamhaird a dhéanamh i gcúrsaí polaitíochta mar gheall ar easpa dul chun cinn agus sean-reitoric pholaitiúil. Ach tá géarghá le suim a chur sa pholaitíocht. Amharc ar Mheiriceá, mar shampla. Sa tír sin, is de phobal aineolach iad. Tionscnaítear in aineolas iad agus mar gheall air sin bhí George Bush ábalta cogadh mídhleathach a thosú san Iaráic ar son airgid, agus an costas? Na mílte mílte duine. Dá mbeadh níos mó suim ag daoine sa pholaitíocht thuigfeadh siad a tuilleadh agus chuirfeadh siad tuilleadh brú ar leithéidí Bertie Ahern, Tony Blair agus Bush ina measc. Tá ról lárnach ag an Ghaeilge sa cheist seo fosta. Má chaomhnaímid ár dteanga, cultúr agus urraíocht s'againn féin, beidh muid in inmhe na ceangail chúig gcéill a bhriseadh le Sasana. Mar a dúirt Éamon de Valera, gheobhaidh muid an bua ar Impireacht na Breataine má dhéanaimid neamhaird air. Arm réabhlóideach a bhí in Óglaigh na hÉireann. Tá a ré tagtha agus tá sé in am anois do réabhlóid eile, sin gluaisteacht réabhlóideach, ag baint úsáid as polaitíocht réabhlóideach. Bhí sé le bheith ina chogadh deiridh le saoirse a fháil d'Éirinn faoi dheireadh, agus b'fhiú go fóill. Thug an cogadh an seans seo agus an faill atá againn anois le leis an bua a bhreith faoi dheireadh. Is ar ghlúin s'againne a thiteann sé difear ceart a dhéanamh. Tá sé ag brath orainne onóir a thabhairt do na híobairtí atá déanta ag na Éireannaigh sna blianta, agus nach tráthúil gur i mbliain chomórtha imeacht na nIarlaí a tharlaíonn an seans seo a bheith againn? Ó Aodh Ó Neill agus Dónal Ó Caoláin go Gearóid Mac Amhlaigh agus Bobby Sands. Ach ní amháin do na hainmneacha móra ach do gach uile duine a. sheas an fód ar son na hÉireann, a chaith agus a chaill beatha ar son saoirse, féinriail agus síocháin bhuan. Fágfaidh mé an fhocal scoir ag an Piarsach agus é ag tabhairt óráide ag uaigh Uí Dhonnabháin Rosa. Agus na laochra seo faoi bhfód na tíre, Éire gan saoirse, Éire gan síocháin. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat, a Mhalachy. Meabhraím ansin gur b'fhéidir bliain nó 2 bhliain ó shin go raibh Bertie Ahern gurb é an fíor-sóisialach deireanach fágtha insa Deisceart. Tá mise mé féin níos sóisialaí ná Bertie Ahern agus é sin ag ráit go leor. Ach anois, muid ag dul go ábhar eile, ag athrú ábhair ar fad. Agus ó Choláiste Áileann Leitir Ceanainn, cuirigí fáilte roimh Áine Ní Chéitinn agus í ag caint agus í ag rá go bhfuil sí sásta. A chathaoirligh, a mholtóirí agus a dhaoine uaisle, tá mise sásta. Ar thug sibh faoi deara riamh nach mbíonn aon dea-nuacht ar an teilifís na laethanta seo? Gach oíche, cloiseann muid faoin méid daoine a fuair bás ag an timpiste áirithe seo, nó faoin éiginnteacht a bhaineann leis an gheilleagar, praghas na dtithe, todhchaí na timpeallachta, nó obair na mbanaltraí. Tá sé níos measa ná riamh ó fógraíodh an deireadh seachtaine seo caite go mbeadh toghchán againn i gceann cúpla seachtaine eile. Tá gach aon pholaiteoir, ón fhreasúra ar scor ar bith, ag iarraidh cur ina luí orainn cé chomh holc is atá rudaí in Éirinn sa lá atá inniu ann. Tá mise tinn tuirseach de bheith ag éisteacht leis an fhráma seo uilig go léir. Mar a dhaoine uaisle, tá mise sásta. Anois, níl mé ag glacadh aon taobh polaitíochta nuair a deirim go bhfuil mé sásta. Le bheith fírinneach faoi, is cuma sa tsioc liom faoi Bhertie nó Enda, Gerry nó Pat, Trevor nó Micheál. Déanfaidh na polaiteoirí a rud féin i gcónaí, agus cé gur mhaith leo a rá go bhfuil baint acu le mo shástacht, ní raibh. Nuair a smaoiním faoi an cluiche polaitíochta, Tagann scamall bog ar mo shaol beag sásta. Tá mise sásta, a chairde, mar go bhfuil mé beo. Gach lá nuair a amharcaim amach an fhuinneog, feicim na crainn agus na hainmhithe agus cuireann siad gliondar ar mo chroí. Tá mise sásta mar tá clann thart orm a bhfuil grá agam dóibh. Tá mise sásta mar go bhfuil cuid de na cairde is fearr go dtiocfadh le duine ar bith a bheith aige, agamsa. Seo rudaí, a dhaoine uaisle, nach dtig le polaiteoir ar bith a thabhairt duit. Chun na fírinne a rá, sílim féin go mbíonn na polaiteoirí in éad liom uaireanta mar go bhfuil mé chomh sásta sin. Tá muid inár gcónaí i dtír bhreá. Tá stair agus dúchas iontach againn ar an oileán beag seo. Feicim na hiarsmaí staire atá thart orainn uilig agus smaoiním go bhfuil mise mar chuid den oidhreacht sin, gurbh iad mo shinsir féin a thóg iad. Labhraím an Ghaeilge agus ceanglaíonn sé mé le 3,000 bliain de chultúr. Éistim leis an cheol, corruair déanaim steip damhsa agus cuireann sé uilig áthas iontach ar mo chroí. Tá mise sásta, a dhaoine uaisle, mar tá a fhios agam go bhfuil rudaí i bhfad níos tábhachtaí sa tsaol seo ná airgead go díreach. Tá mise sásta, a chairde, mar tuigim an difriúil idir an saol agus saibhreas. Amharc ar na gearáin atá ag chóir a bheith gach aon duine sa tír seo na laethanta seo. Is é an t-airgead mar bhunchúis na gearán seo go léir, nach mór. Tá na banaltraí míshásta mar nach bhfuil go leor airgid acu. Tá na múinteoirí míshásta mar nach bhfuil go leor airgid curtha ar fáil do na scoileanna. Fadhbanna sóisialta, Cuirtear an locht i gcónaí ar easpa infheistíochta. Easpa infheistíochta sna hospidéil, sna bóithre, sna gardaí, sa phobal. Easpa infheistíochta! Ha! Creideann daoine go dtig le hairgead na fadhbanna uilig seo atá sa tsochaí a réiteach. Ar chuala sibh rud chomh amaideach riamh? Níl aon iontas daoine a bheith míshásta mar sin. Más duine thú a gcreideann go dtig le hairgead do chuid fadhbanna uilig a réiteach, bhuel a dhuine bhoicht, ní bheidh tú sásta a choíche. Ní bheidh tú cosúil liomsa. Tá sé iontach furasta a bheith sásta ach tá rogha amháin agam do gach duine atá ag éisteacht anseo inniu, ná lig do na polaiteoirí an dallamullóg a chur oraibh na seachtainí amach romhainn. Beidh achan gealltanas faoin spéir acu dúinn. Beidh airgead ar fáil do seo agus siúd. Beidh rudaí níos fearr i do shaol má thabharann siad vóta dóibh. A chairde, ní bheidh. Beidh rudaí níos fearr duit nuair a bhíonn do chuid tosaíochtaí i gceart agat. Grá a bheith agat do do chairde, do do chlann, don áit a bhfuil tú i do chónaí, agus bród agus meas a bheith agat ar na daoine a chuaigh romhat agus a thiocfaidh i do ndiaidh. An rud aisteach faoi ná níl aon airgead de dhíth fá choinne na rudaí seo a bheith agat. Agus má bhíonn siad agat, beidh tú go díreach cosúil liomsa, an duine is sásta dár casadh oraibh riamh. A dhaoine uaisle, go raibh míle maith agaibh. Dúirt mo mháthair fada ó shin dá mhairfeá fada go leor go bhfeicfeá achan rud. Agus chonaic mé.